State Bank of India ni chaitokmung bai Hejmara RD block ni bwskango kaisa ATM box songchawi rijakha. O ATM box no MLA Brishaketu Debbarma ni yaktwi khulogwi rijak. Abono karwibo ATM phiyokjakmung pandao phaiwi manjak phaikha Hejmara RD block ni additional BDO Manik Debbarma. O ATM box manmani bagwi amchaini lukurok belai kheno khatung laijak, tamoni hinkhe tabuk agini hai hakchalo thangwi rang kara nanglak, nok ganao rang kari manai, aboni bagwi belai kheno khatung laijak amchaini lukurok. O jaga o tabuk chwng jotono oro kuthum laikha. Tini oro chini additional BDO Manik Lal Debbarma oro tongo, chini oro Bonik tongo, tei chini oro chini o elakani MLA Brishaketu bo tongo, tai chini oro AGM bo Silchar ni age regional manager tongmani Tripura o bo khoroksa, tai bo tei Silchar o thangkha. Tai oro chini o je channel manager Sukanto bo tongo, tei oro je official je tongnai rokno jotono ang hambai yapharo. Hwnkhe o jaga tabuk puilano chini oro MLA sir no chini oro regional manager ebong AGM sir bo risa riya ko bo bono lam tongnai borom rinai. Chini oro additional BDO no bo. Acha, chwng oro tak phita ramani sikang ang to kisa kok sanani bagwi chini oro chini MLA elakani bono kok thaisa thai. Belai kheno khakchangma tei hamjakmung yapharo. Tini chwng kwtal khaiwi chini o Hejamara block office kinaro no chini SBI ni kaisa ATM chwng tini manna thangwi tongo. Tinini o ATM khulokma pandao phaisuk paijak chini Assistant Regional Manager SBI ni tongo, chini Additional BDO chini Manik Debbarma tongo, chini dara chini simnani bo SBI ni no chini dara SBI branch ni tabuk bo khoroksa manager, hingkai chini da Podo, bono belai kheno hambai je chwngno o Hejamara amchai chini ani simna constituency o omo hai ATM kaisa kwtal khulogwi manmani bagwi chini darano bo nijini local ni borok je bo chaitokjak, bono belai kheno hambai. Chwng 2019 ni rokni simino chaitokmani chini amchaio kaisa ATM made mano hinwi. Bai tini chwng o tongthok salo chwng joto oro je phai manjaknai rokno jotono no hambai yapharo tei officials rokno bo hambai yapharo, chini chairman rok, members rok, joto o Hejamara amchaio je tongnai joto lukurokno chwng hambai yapharo je norokni chubachu tongmani bagwino chwng tini o jaga ATM rok khulogwi mankha. Chwng agi rang karinani hinkhai chwng Mohanpur o ma thango, hoito Agartala o ma thango ATM kwrwini bagwi. Phiya chwng tinini simi o Hejamara amchaio no chini lukurok o jaga rang nangkha, hwnkhe o jaga no rang tisawi mannai. Chwng o kok bo salaikha taisingo chini additional BDO ni room o je jate rang available tongnani. Tini ATM simi khulogwi riwi rang available manya rok hwnkhe bo wng glak. Aboni bagwi chwng borokno koikha, dara songno chini branch manager, chini manager rokno, AGM rokno chwng koikha, obono jate rang available tongnai. Hwnkhe borok sao je rang available no tongnai. Hwnkhe chini belai kheno tongthokmani banta kaisa chwng omo hai Hejamara amchaio ATM manmani bagwi borokno paiphlaiya hambai. Tei chwng phaidi o tinini o phita rok chwng ralainai dol khaino pal moli khaino. Chwng lukurokno omono koinai o manwino o ATM center no jate chwng look after khai tongnani, jate obono chwng surokshit narwknani, kaham khlai tonnani, sajogwi tonnani, obono naithok khai tonnani. Tabuk borok to ri ri phaikha, obono chwng rokha khainani abo nini ani bebak nini daitto. Hwnkhe chwng jotono phaidi pal khai mili lai nwng o chini ATM no chwng rokha bo khailainai. Chini ruk suk wngphuru bo chwng jephuru rang puisa rok nango o ATM ni hoiteno chwng kariwi mannai. Hwnkhe chwng borokni thani omo bo request khaikha, chini simna amchaio kaisa SBI ni kaisa branch o khulokna bagwi bo chwng borokno koikha. Hwnkhe jotono no hambai yapharo tini je oro phai manjaknai rokno tei branch ni joto manager, AGM rokno jotono no chwng hambai yapharo, chwngno borok tini o jaga chini je bisi kwdwkmani je uansukmung tongmani oro ATM khlainani bagwi chwng tini omo success wngkha. Hambai. Mannani swkang Chwng prai 2018-19 ni simi no chwng obo chaito lekjak. Chaito lekjak mane chwng ATM kaisa kwtal khulukna bagwi chwng onek bar application rwkha. DM office ni hoite bo chwngno swngkha. Mane chini oro ATM na nang hwnkhe chwng kaisa report hokha. Oboni poroborti somoyo chini MLA sir, chini BDO sir, chairman BAC onek chaitokha. Tarpore SBI kortripokho chini o chaitomungno sara rwui kaisa ATM khulukha. O ATM khulukna thang tini bo chini kintu onek somosya tongmani. Je oboni ATM ni je nok tangnani, bo fund ni hoite khlainai. Poroborti somoyo chini BAC ni hoite je PDF ni fund bai chwng obo kaisa khlai ri rio. Hwnkhe teibo ang hambai yapharo chini Sukanto babuno, bono bo bai ang protiniyoto jogajog narwgwi o ATM nok tangmani pore boni khe doti doti obono chalu khaima, bobo chaitogwi kaham khaino somoi moto khlaikha. Tai oro elakani je somosya tongmani, chini Mohanpur bade chini o Hejamara tabukbo ATM kunu counter kwrwi Hejamara block elaka o. To bibinno somosya kalai thangkha khe bororok Mohanpur prai 12-13 kilometer hachalo thangwi ma tisao. Hwnkhe tabuk tini ni simi chwng o sujug mannai o Hejamara ni chini block gana no o sujug no chwng kaham khe nalainai ebong obo jehetu jotoni sompot, nini ani sompot hwnwi chwng obono rokhona bekhon khainani bagwi chwng jotono chaitoknai ebong jephuru kuno oko, mane rang puisani jodi oro kuno oko hwnkha khe chwng bongni number tongo, chwng janogwi mano je o ATM o rang kwrwi kha, dai rwphai di hwnwi bongni contact number tongo, somosya wngglak ebong borok assurance rwkha, soptaho dui othoba tin din borok phai obo jodi kuno rang shortage tong khe borok dai rwnai. Tini belai khe khusini din, tongthokmani din, chini o Hejamara block elakani. Hwnkhe tei kaisa chini regional manager no chwng obo bo koikha je chini Hejamara block area o kaisa SBI ni branch khulukna bagwi, chini oro bank branch khub kom tongo, kaisa tongo CBI, tei kaisa tongo Gramin Bank. Hwnkhe chwng SBI ni branch kaisa mankha khe teibo sanai, obono chwng koikha. Hwnkhe tini no khusini dino jotono no hambai, yaphare ani kok sama paikha, jotono khulumkha. आप किधर में, ये फोटो नहीं है। ये कोई बात नहीं। Thank Jotono je rang puisa nang kisa na je. Ayo, sir, sir, sini, yang paling. Ang paling ini. Sab, sab, tisa, tisa man. Pin should not be taken, ha? Pin, pin, pin.